Umbuso ucele ukuba elityala lisiwe kwinkundla ephakamileyo ngenxa yemali ukutyholwa ukuba yasetyenziswa ngendlela engeyiyo. Owayesaye kuba ngumphathiswa wesebe lezempilo ephondweni nongeyena mtyholo bekwisikhundla esiphezulu eburhulumenteni kwabo atyholwa nabo uSindiswa Gomba umile kwelokuba umsulwa kwaye nekomiti ye-ANC ejongene nokuziphatha kwamalungu alombutho elihlambile igama lakhe. That's a genuine letter. Okay. It is part of the integrity of the ANC nationally. It was presented to them. That's why integrity of the ANC nationally cleared me of any wrongdoing. Kwelinye icala abonyanzeliso mthetho bakholelwa ukuba banetyala eliqinileyo ngakubatyholwa. Yes, we are aiming for a successful trial because as you remember that this case was withdrawn and that gave our investigators a chance to cross the T's and make sure that all the dots are dotted. Abatyholwa bangaphandle ngebheyili ye-R1,000 umntu ngamnye. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC Ndisemonti.